Sin sibh fhèin, a chàirdean. Fàilte gu prògram eile san t-sreath seo de SpeakGaelic. Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu frogail agus a' coimhead air adhart ris an tuilleadh ionnsachadh. Dè ur beachd air an t-seanfhacal seo? Is fheàrr an saoghal ionnsachadh na sheachnadh. Tha sin a' ciallachadh, it's better to learn about the world than avoid it. Is fheàrr an saoghal ionnsachadh na sheachnadh. What that really boils down to, I suppose, is embracing change. And something which represents change for almost every one of us is teicneòlas. Technology. Teicneòlas. Agus 's e sin cuspair a' phrògraim seo, agus gu dearbha, tha gu leòr againn dhuibh. We'll be talking about technology. Chan eil an luchag ag obrachadh agus chan eil am mìr-chlàr ag obrachadh. Calum MacIlleathain is on one of Scotland's best-known Munros. And we'll discuss some things we perhaps couldn't live without. Dè idir a rinn daoine mus tàinig coimpiutairean? Tha an t-àm ann a-nise coinneachadh ri cuideigin eile a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig, agus còmhla rium an-dràsta tha Gorstan Maloney. Agus a Ghorstan, rugadh tusa ann an Dùn Èideann. Rugadh. Tha thu fhathast a' fuireach san dearbh bhaile, ged a bhios d' obair gad thoirt air feadh an t-saoghail. Yeah, bidh. Ach bha mi a' cluinntinn gur e leabhar a phiobraich thu gus Gàidhlig ionnsachadh. Yeah. Innis dhuinn beagan mu dheidhinn sin. Yeah, nuair a bha mi anns an sgoil, actually shuas ann an Lunnainn, bha sinn a' leughadh an leabhar Translations le Brian Friel, an t-Èireannach. Agus 's ann air mar a bha na saighdearan Breatannach ag atharrachadh na h-ainmean sa Ghaeilge dhan a' Bheurla. Agus, yeah, thug sin orm smaoineachadh gun robh an t-àm ann Gàidhlig ionnsachadh. Aig an toiseach, cheannaich mi leabhar, creidinn gur e Teach Yourself Gaelic, no fear dhiubh sin a bh' ann. Agus bha mi a' feuchainn ri sin nam aonar ann an Lunnainn is cha do shoirbhich leam mòran. Ach às dèidh sin rinn mi cuid cùrsaichean ann an, bha ionad comhairle ann an Dùn Èideann nuair a thàinig mi air ais, agus às dèidh sin chaidh mi dhan Sabhal Mòr Ostaig air an Eilean Sgitheanach. Bha cothroman ann Gàidhlig ionnsachadh ann an suidheachaidhean nach robh dìreach ionnsachadh, so bha clasaichean karate, bha sgioba ruith againn, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin a bhith ga cleachdadh ann an suidheachaidhean neo-fhoirmeil gu math àbhaisteach, gur e sin a rinn an diofar as motha. Le cinnt. Agus a bheil cànain sam bith eile agad? Tha, tha mi beagan air mo bheò-ghlacadh le cànain, so tha Spàinntis agus Gearmailtis agam, an ìre mhath fileanta, agus tha mi cuideachd, tha beagan Nirribhis agus Fhionnlannais agam, agus an-dràsta fhèin, tha mi ag ionnsachadh Greugais agus Pòlainnis. Agus 's dòcha nach eil mionaid shaor agaibh, ach nuair nach eil thu ag ionnsachadh cànain, dè bhios tu a' dèanamh? Tha mi gu mòr an sàs ann am buidheann-aonaidh mhàileadairean air feadh na h-Alba, Living Rent, agus so mar sin bidh sinn a' cuideachadh màileadairean nuair a tha trioblaidean aca leis an taigheadas, agus cuideachd a' feuchainn ri cuideam a chur air an riaghaltas laghan nas fheàrr a chur a-steach. Agus tha e air a bhith inntinneach oir tha mòran daoine an sàs aig a bheil Gàidhlig. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil an ceangal eadar snaing an taigheadais gu sònraichte air a' Ghàidhealtachd agus a' Ghàidhlig gu math làidir. Nis, seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine air SpeakGaelic. Dè am facal, no an abairt Ghàidhlig as fheàrr leat agus carson? A h-uile latha sona dhut, gun latha idir dona dhut. Bha mi, well, dè, bha mi 17 bliadhna a dh'aois, no rudeigin mar sin. Agus bha mo mhàthair air innse do co-obraiche aice gun robh mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Agus thuirt an tè seo gun robh nàbaidh aice aig an robh Gàidhlig, is i 90 bliadhna a dh'aois, no rudeigin mar sin. Agus feumaidh mi aideachadh, aig an àm, bha mi a' smaoineachadh, oh, bidh seo cho dòrainneach, chan eil mi airson bruidhinn ri cailleach an seo, agus cha b' urrainn dhomh a bhith na bu fheàrr. Bha i cho inntinneach agus cho snog agus spòrsail, agus thug i dhomh leabhar às dèidh dhuinn coinneachadh de dh'abairtean anns a' Ghàidhlig, agus sgrìobh i am fear sin air a' chiad duilleag. A h-uile latha sona dhut, gun latha idir dona dhut. So, bidh mi a' smaoineachadh air an abairt sin agus oirrese gu tric. Tha siud gu math sònraichte, tapadh leat airson sin innse dhuinn. Agus bruidhnidh sinn riut nas fhaide air adhart sa phrògram. Nach tòisich sinn le dà phìos teicneòlais a bhios mòran dhaoine a' cleachdadh gach latha? Fòn-làimhe. Mobile phone. Fòn-làimhe. Agus coimpiutair. Computer or PC. Coimpiutair. Aig toiseach gnothaich, bidh sinn a' cur air. We'll be switching on. A' cur air coimpiutair. Le bhith a' brùthadh putan. Pressing or pushing a button. A' brùthadh putan. Let's say you're ready to start using your computer. Bidh sinn a' taidhpeadh. Typing. A' taidhpeadh air mèirchlàr. A keyboard. Mèirchlàr. Agus ma tha thu a' dol a thòiseachadh a' stiùireadh, navigating, a' stiùireadh, faodaidh tu sin a dhèanamh le luchag, a mouse. Luchag. Now, if we want to talk about using the mouse, the word breug means to jab something. Breug. But in computing, it means to click. So you would breug air an luchaig. Click on the mouse. Breug air an luchaig. Fhad 's a bhios sinn ag obair, bidh sinn a' sàbhaladh. Saving. A' sàbhaladh na h-obrach. Agus uaireannan, bidh sinn a' cur obair gu clò-bhualadair. A printer. Clò-bhualadair. Gus lethbhreac, a copy, lethbhreac air pàipear fhaighinn. No dh'fhaodte gum bi sinn airson lethbhreac a chur air falbh. Send off. A chur air falbh. Agus aig deireadh gnothaich, bidh sinn a' cur dheth. Switching off. A' cur dheth an coimpiutair. Cur is one of these versatile verbs which means lots of different things depending on context, both on its own and alongside different prepositions. Barrachd is barrachd, bidh sinn a' dol air an eadar-lìon, literally on the internet. Air an eadar-lìon. Tha aon rud cinnteach, cha b' urrainn dhòmhsa a bhith beò às aonais. Agus ged a tha mise dòigheil gu leòr le teicneòlas agus cleachdte gu leòr ris, chan urrainn dhomh a ràdh gu bheil sin daonnan fìor mun a h-uile duine. Ò, Luke, an cuidich thu mi leis a' choimpiutair a tha seo? Dè tha ceàrr air? Chan eil càil a dh'fhios agam. Bha mi ag obair air fiosrachadh dhan bhòrd stiùiridh. Tha Mìcheal ag iarraidh coinneamh a chur air dòigh. Bha mi a' feuchainn ri post-dealain a sgaoileadh, ach tha sgrìn air a dhol dubh. An do shàbhail sibh am file? Cha do shàbhail. Sàbhalaidh mi a-rithist e. Tha eagal orm gu bheil rudeigin fada ceàrr. An do chuir sibh an coimpiutair dheth agus air a-rithist? Cha do chuir. Bidh sin feumail? Cò aig a tha fios, ach nam bheachd-sa, gu tric 's e sin an rud as fheàrr. An caill mi a h-uile càil? Cha chaill. Tha mi an dòchas nach caill. Cho fad 's a thig e air ais air. A bheil lethbhreac agaibh dhen stuth gu lèir? Lethbhreac glèidhte? Saoilidh mi gu bheil seo a' glèidheadh lethbhreac dhen a h-uile càil. Drive, nam bheachd-sa an rud as fheàrr as urrainn a bhith agad. Chan eil an luchag ag obrachadh agus chan eil am meur-chlàr ag obrachadh. Brùthaibh am putan airson a chur dheth. Ma chailleas mise a h-uile rud a tha seo, bidh e cho math dhomh mo chasan a thoirt leam. Sin sibh. Brùthaibh am putan airson an t-inneal a chur air. Ò, tha e fhathast ag obair co-dhiù. Dè idir a rinn daoine mus tàinig coimpiutairean? Chan eil eòlas agadsa air saoghal às aonais teicneòlais. Nad bheachd-sa, tha feum air fòn-làimhe nad dhòrn gach mionaid dhen latha. Cha b' urrainn dhomh a bhith beò às aonais eadar-lìon làn fiosrachaidh agus às aonais mheadhanan sòisealta làn chunnartan. Ò, seall. Tha e a' tighinn air. Abair faochadh. Seall coltas an sgrìn agaibh. Bu chòir dhuibh fileachan a chur ann am pasgain. Tha fios agam far an lorg mi a h-uile càil. Ach dè nam feumadh cuideigin eile an obair a dhèanamh, nan toireadh sibhse ur casan leibh? Breig air an luchag agus bidh am post-dealain air an t-slighe. Bha faclan teicnigeach am pailteas aig Etta is Luke an siud, nach robh? Bha Etta a' feuchainn ri post-dealain a sgaoileadh. To share information by email. Post-dealain a sgaoileadh. Ach cha robh cùisean a' dol leatha. Thuirt i, tha an sgrìn air a dhol dubh. The screen's gone black. Tha an sgrìn air a dhol dubh. I think it's fair to say that Luke was more computer literate, asking, An do shàbhail sibh am faidhle? Did you save the file? An do shàbhail sibh am faidhle? To which Etta replied, Cha do shàbhail. I didn't. I didn't save it. Cha do shàbhail. But she went on to say, Sàbhalaidh mi a-rithist e. I'll save it later. Sàbhalaidh mi a-rithist e. Luke asked the inevitable question we all do in these circumstances, which is, did she turn it dheth agus air a-rithist? Off and on again. Dheth agus air a-rithist. He also hoped that she had a saved copy. Lethbhreac glèidhte. Lethbhreac glèidhte. And did you notice that twice Luke reinforced his point of view by saying, Nam bheachd-sa? In my opinion. Nam bheachd-sa. Etta also used the phrase, nad bheachd-sa, in your opinion. Nad bheachd-sa. Nam bheachd-sa, tha Etta èasgaidh gu leòr leis an teicneòlas. Bidh trioblaidean teicnigeach aig a h-uile duine againn bho àm gu àm, nach bi? Dè mu dheidhinn èisteachd ri pàirt den chòmhradh uair eile? Tha Mìcheal ag iarraidh coinneamh a chur air dòigh. Bha mi a' feuchainn ri post-dealain a sgaoileadh, ach tha an sgrìn air a dhol dubh. An do shàbhail sibh am faidhle? Cha do shàbhail. Sàbhalaidh mi a-rithist e. Tha eagal orm gu bheil rudeigin fada ceàrr. An do chuir sibh an coimpiutair dheth agus air a-rithist? Cha do chuir. Bidh sin feumail. Gabh e fios, ach nam bheachd-sa, gu tric, 's e sin an rud as fheàrr. An caill mi a h-uile càil? Cha chaill. Tha mi an dòchas nach caill. Cho fad 's a thig e air ais air. A bheil lethbhreac agaibh dhen stuth gu lèir? Lethbhreac glèidhte? Saoilidh mi gu bheil seo a' gleidheadh lethbhreac dhen a h-uile càil. Drive, nam bheachd-sa, an rud as fheàrr as urrainn a bhith agad. Nise, tha sinn a' dol a dhèanamh air na beanntan airson cuairt eile ann an cuideachd Chaluim MhicIllEathain. Chan eil dad as fheàrr le Calum againne na bhith a-muigh, a' streap no a' coiseachd anns na monaidhean, ach 's ann ag ionnsachadh a tha e fhèin an turas seo. Teicneòlas, tha e dìreach iongantach, nach eil? Seall, fòn-làimhe, an t-eadar-lìon, the internet, an t-eadar-lìon. Tha cha mhòr gach pìos fiosrachaidh air a bheil feum agam nam dhòrn. Airson conaltradh a dhèanamh le caraidean, an t-eadar-lìon. Ma tha mi airson cànan ionnsachadh, air an eadar-lìon. Càit am faigh mi an clàr ùr aig Joy airson a luchdachadh a-nuas, download, a luchdachadh a-nuas, gheibh, bhon eadar-lìon. Cò ghlèidh Bonn Òir a' Chomuinn Ghàidhealaich ann an 2010? Aha! Seo agaibh cnap-starra dhan teicneòlas. Sgìrean dùthchail na h-Alba. Is iomadh àite anns nach eil ceangal dàta. Ciamar a rinn sinn a' chùis mus robh fònaichean againn? Mar eisimpleir, dè an cuideam a th' ann an seo? Tha aon chlach de chuideam. Chan eil fhios agam, sin an fhìrinn. Ach sin an t-adhbhar a thàinig mi an seo. A bheil sibh a' faicinn a' bheinn sin air mo chùlaibh? Creid e no nach creid, believe it or not, creid e no nach creid, 's e làrach a tha seo anns an deach obair science glè chudromach a dhèanamh. Seo Sìth Chailleann, beinn anabarrach àlainn air am bi mòran a' coiseachd 's a' streap. Anns an 18mh linn ge-tà, bha deuchainn saidheansail an seo, a scientific experiment, deuchainn saidheansail. Thàinig an reul-eòlaiche rìoghail, Neville Maskelyne, ann agus e airson cuideam an t-saoghail a thomhas. Tha mi air coinneachadh ri Izzy Filor bho Urras Iain Muir, is bheir i dhomh soilleireachadh. Well, Izzy, can you tell me what made Schiehallion suitable as a mountain for measuring the mass of the world? It had to be an isolated mountain that was over a certain height, and also they wanted it to be longer east-west than it was north-south. So Schiehallion was quite unique. I think they spent the best part of a year looking for a mountain that kind of ticked all those boxes. How did they actually go about the experiment practically? So they built two observatories, one on the northern side of the hill, one on the southern side. They set up camp there for most of the summer, and they did all the measurements at night. So they were looking, they're basing them on the stars and using a plumb line to see how much this plumb line was attracted by the mass of the mountain. So from what I understand, it were tiny, tiny measurements that they were taking. And I understand that contour lines were invented here, if that's the right term? This was the first use of contour lines on land. It was a mathematician called Charles Hutton, so he never actually made it to Schiehallion, but he was sent all the data back by Neville Maskelyne and his team who were up here. He'd drawn these contour lines around the hill to kind of divide up the mountain into kind of measurable chunks to then equate to the mass of the world. A' toirt sùil air map sam bith, chì sinn loidhnichean àirde, contours, loidhnichean àirde. Agus faodaidh sinn mapa mar seo a chleachdadh cuide ri teicneòlas ùr. Is fheàrr an saoghal ionnsachadh na sheachnadh. Tha mi a' dìreadh gu làrach an amharc-lainn a tuath. Le dlùths, density, dlùths, agus tomhas lìonaidh, volume, tomhas lìonaidh na beinne, dh'fhaodadh iad feuchainn ri cuideam an t-saoghail a thomhas. Bha na toraidhean aca taobh a-staigh 20% den chuideam a tha sinn an-diugh a' smaointinn a th' anns an t-saoghal. Saoilidh mi gur e seo an t-àite. Tha teicneòlas air cùisean a dhèanamh cho furasta dhuinn ann an iomadh dòigh. Agus feumaidh sinn taing a thoirt do na tùsairean, pioneers, tùsairean a rinn an obair aca an seo fhèin. 'S dòcha gun robh iad fiù 's a' suidhe far a bheil mise an-dràsta. Ah, tha ceangal eadar-lìn agam a-rithist a-nise. Ach fuirich ort, Joy, cha d' fhuair mi freagairt dhan a' cheist a bh' agam aig toiseach an latha. Cò ma-thà a ghlèidh bonn òir a' Chomuinn Ghàidhealaich ann an 2010? Ah, b' e Joy Dunlop. Ò, aye, bha latha nas fheàrr mar sin. Tha mi cinnteach gun robh, a Chaluim. Tha mi cinnteach gun robh. Agus nach inntinneach na dh'ionnsaich sinn mun bheinn iongantach ud. A scientific experiment is a deuchainn saidheansail. Deuchainn saidheansail. Agus dh'ionnsaich sinn faclan ùra eile co-cheangailte ri science is cruinn-eòlas. Loidhnichean àirde. Contour lines. Loidhnichean àirde. Agus a' Ghàidhlig airson an fhacail density, sin dlùths. Dlùths. Agus na dìochuimhnichibh gum faigh sibh na filmichean aig Calum air an làraich-lìn againn, air an eadar-lìon agus gu cinnteach, cuiridh iad ri ur n-ionnsachadh. Tha Gòrdan air ais còmhla rium a-nise, agus a Ghòrdain, chunnaic sinn Calum an siud anns na beanntan, agus chuala sinn sgeul gu math iongantach bhuaithe. Dè do bheachd fhèin oirre? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e inntinneach mar a bhios daoine a' cleachdadh teicneòlas gus barrachd ionnsachadh mun t-saoghal mu thimcheall orra, agus mar a dh'fhaodas sinn barrachd ionnsachadh leis a sin. Yeah. Agus bidh thu fhèin a' cleachdadh teicneòlas airson goireasan didseatach a chruthachadh. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? So, nuair a thòisich an geama sin Wordle, bha mi dìreach, bha mi a' smaoineachadh gum biodh cothrom ann an leithid a dhèanamh airson na Gàidhlig. Ach feumaidh mi ràdh, aig an àm, cha robh mi a' smaoineachadh gum biodh duine sam bith ga cleachdadh, agus really shoirbhich e. Agus a-nise bidh na mìltean de dhaoine ga cleachdadh. Agus tha mise a' feuchainn air Wordle agus Facal a h-uile madainn. 'S dòcha nach eil mi ro mhath orra, ach tha e a' còrdadh rium fhìn. Dè na goireasan eile a tha a' còrdadh ri luchd-ionnsachaidh? So, tha mi air dà ghoireas eile, you know, aon air a bheil Cuimhne, agus tha sin gu sònraichte airson daoine a tha ag ionnsachadh Gàidhlig leis a' chùrsa Duolingo. Bhios e gan cuideachadh leis na faclan agus am briathrachas. Agus tha mi air fear eile a dhèanamh air a bheil Càirdean. Tha nàdar de app airson faclan ionnsachadh. Tha luchd-ionnsachaidh uabhasach èasgaidh ann an saoghal na Gàidhlig. Dè tha iad ag ràdh mu dheidhinn na goireasan sin a chruthaich thu? Well, uaireannan bidh daoine a' gearan nuair nach eil rudan ag obair, ach tha mi a' tuigsinn sin, ach cuideachd bidh daoine ag innse dhomh sgeulachdan mun deidhinn nach b' urrainn dhòmhsa creidsinn roimhe, so tha cuimhne agam gun do chuir tè post-d thugam ag ràdh gun robh Gàidhlig aig a h-athair, ach nach do dh'ionnsaich i nuair a bha i òg. Agus tha i ga h-ionnsachadh an-dràsta, agus gach latha bidh i fhèin agus a h-athair a' dèanamh facal còmhla, agus thuirt i gun robh e air an toirt nas fhaisge air a chèile, agus gu bheil e really a' diofar a dhèanamh an dà chuid dhan a' Ghàidhlig, ach cuideachd dhan dàimh aice leis a h-athair. Agus nuair a chluinneas tu sgeulachdan mar sin, tha really, yeah, a' briseadh do chridhe. Ò, tha sin uabhasach sònraichte. Is feumaidh gu bheil thu a' faireachdainn gu math pròiseil. Tha, tha. Well, tha mi dìreach, tha cuimhne agam cho tric 's a bhiodh daoine gam chuideachadh nuair a bha mi ag ionnsachadh. An tìde a bhiodh daoine a' gabhail agus rudan a mhìneachadh dhomh, no goireasan a thoirt dhomh, agus ann an dòigh, 's e an rud às a bheil mi as pròiseile, gu bheil cothrom agam an-dràsta toirt air ais dhan a' choimhearsnachd, mar gum biodh. Agus dè na goireasan eile a ghabhadh a leasachadh a dh'fhaodadh a bhith nam buannachd do luchd-ionnsachaidh, nad bharail-sa? Tha mi a' smaoineachadh, uaireannan, nuair a tha daoine a' smaoineachadh air teicneòlas, tha iad a' smaoineachadh air mar silver bullet. Tha iad a' smaoineachadh gum bi aon rud ann a bhios a' cur a h-uile rud ceart. Bidh daoine ag ionnsachadh ann an diofar dòighean, agus bidh daoine a' cleachdadh a' chànain ann an diofar dòighean. Agus airson sin, tha sinn feumach air an t-uabhas de ghoireasan. Tha beachdan eile agam de rudan eile a dh'fhaodainn cruthachadh agus tha mi dìreach an dòchas gum faigh mi tìde airson a dhèanamh. Ò, nach sònraichte sin, agus tapadh leatsa airson an tìde a ghabhail agus bruidhinn rinn an seo air SpeakGaelic, agus gur math thèid leat leis a h-uile leasachadh a tha romhad. And remember, to support you with your learning, you'll find a subtitled copy of this episode and every other episode in the series on BBC Alba's YouTube channel. Ach dè mu dheidhinn èisteachd ri beagan den chòmhradh eadar Luke agus Etta, a chunnaic sinn na bu tràithe airson cur nar cuimhne cò mu dheidhinn a bha iad a' bruidhinn. Ò, fhathast ag obair co-dhiù. Dè idir a rinn daoine mus tàinig coimpiutairean? Chan eil eòlas agadsa air saoghal às aonais teicneòlais. Nad bheachd-sa, tha feum air fòn-làimhe nad dhòrn gach mionaid dhen latha. Cha b' urrainn dhomh a bhith beò às aonais eadar-lìon làn fiosrachaidh agus às aonais mheadhanan sòisealta làn chunnartan. Ò, seo. Tha e tighinn air. Abair faochadh. Seo coltas an sgrìn agaibh. Bu chòir dhuibh faidhlichean a chur ann am pasgain. Tha fios agam far an lorg mi a h-uile càil. Fhad 's a bha Luke agus Etta a' feitheamh air a' choimpiutair a thighinn air a-rithist, bha deasbad ann mu theicneòlas. Luke was incredulous, wondering what people ever did mus tàinig coimpiutairean. Before computers came, before we had computers. Mus tàinig coimpiutairean. Etta observed that he just didn't know saoghal às aonais teicneòlais. A world without technology. Saoghal às aonais teicneòlais. And Luke more or less agreed, saying, "Cha b' urrainn dhomh a bhith beò às aonais." I couldn't live without. Cha b' urrainn dhomh a bhith beò às aonais. And what couldn't he live without? Eadar-lìon làn fiosrachaidh. An internet full of information. Eadar-lìon làn fiosrachaidh. In Etta's opinion, social media was làn chunnartan, full of danger. Làn chunnartan. Fortunately, that debate was brought to a halt by the computer coming back to life and Luke's suggestion for a tidier desktop. Faidhlichean a chur ann am pasgain. To move files into folders. Faidhlichean a chur ann am pasgain. Agus le taing do theicneòlas agus làrach-lìn SpeakGaelic, 'S urrainn dhuinne tar-sgrìobhaidhean nan còmhraidhean seo a chleachdadh uair sam bith a thogras sinn. To emphasise a personal pronoun in Gaelic, like mi, thu, e, i, we use special emphatic forms, mise, thusa, esan, ise, and in the plural, sinne, sibhse, and iadsan. We can use the same emphatic endings with prepositional pronouns, with the small difference that the first person pronoun takes the ending sa, rather than the se of mise. Agamsa, leamsa, dhòmhsa. And the rest follow exactly the same pattern as the personal pronouns. So, thusa and agadsa, esan, airesan, ise and leatha, and in the plural, sinne, bhuainne, sibhse and dhuibhse, iadsan, riuthasan. The same endings can also be used with possessive nouns. For example, my opinion is mo bheachd, but my opinion is mo bheachd-sa. And we hear exactly the same endings with compound prepositions. About you is mu do dheidhinn, but about you, mu do dheidhinn-sa. Beside them is ri an taobh, but beside them, ri an taobh-san. Abair cuairt tro shaoghal an teicneòlais. Seo cuid de na dh'ionnsaich sinn. Switching on is a' cur air. A' cur air. And switching off is a' cur dheth. A' cur dheth. A lot of us use a computer keyboard, which is meur-chlàr. Meur-chlàr. And the Gaelic for a mouse is luchag. Luchag. A click on the mouse is briog air an luchaig. Briog air an luchaig. And to ask someone if they have saved a file, you can ask, an do shàbhail sibh? An do shàbhail sibh? To which you sincerely hope they will answer, yes, I have saved it. Shàbhail. Shàbhail. Uill, tha teicneòlas an stiùidio ag innse dhòmhsa nach eil ùine air fhàgail againn. Cha b' urrainn dhuinne adhartas a dhèanamh às aonais làrach-lìn SpeakGaelic agus na meadhanan sòisealta againn. Agus tha mi taingeil airson an teicneòlais a bhios a' toirt thugainn na prògraman againn air iPlayer a' BBC, agus air làrach YouTube SpeakGaelic, agus na podcastan air BBC Sounds. Feuch a-nise gun cleachd sibh iad. Chun an ath thurais, mar sin leibh an-dràsta.